Ӟечбуресь! Тӥледын нош ик «Чечым» программа но зэмос пӧраськисьёс Венгриысь Эрика но Финляндиысь Симо. Нош пӧраськом ми «Бобровая долина» нимо этнокомплексын. Тӥ котьку но быгатӥськоды татчы лыктыны эшъёсыныды яке семьяеныды, шутэтскыны но веръяны удмурт пӧраськемъёсты. Туннэ ми дорын куноын туж тунсыко егит адями, кырӟась но, кылбурчи но, тодосчи но, визьмо удмурт пияш Богдан Анфиногенов. Ӟечбуресь. Ӟечбур, Богдан. Ӟечбур. Ӟечбур. Туннэ мар малпаськод пӧраны милемын? Мон малпасько пӧраны сыӵе традиционной удмурт блюдо, со нимаське пельнянь. Ну, мон тодӥсько, Финляндиысь ми дорын пельнянь ӧвӧл, ум лэсьтӥське, жаляса верано. Но мон тодӥсько, пельнянез ӵемгес сӥлен лэсьто. А тон маин малпаськод? Ну, туннэ твороген, ну, удмурт сямен со кузятэм нимаське. Ну, озьы ик мыным туж яра, туж кельше картошкаен. Но туннэ твороген. Ага. Туж умой. Азьвыл тынад лэсьтэмед вань-а пельнянез, яке али нырысьсэ лэсьтэмед? Ну, ильнянез да мар да, со кышномурт. О, со кышномуртлэн ужез. Али но мынам уже луоз. Со. Ну, да, уже тӥни потэ мон, мынам туннэ. Туж умой, тыныд сётом, Эрикалы сётом ильнянез. Асьмеос соку тонэн маин выром? Воргоронъёс ӵемысь ик Финляндиысь сугонэн выро. Валамон. Вот, тодэлэ учкисьёс. Финнъёс сугонэн выро шуыса. Ну, мар-о, соку эшшо кутском. Мон турто лэсьтыны кузятэм. Кузятэм. Туж умой. Кызьы со кулэ. Умой. Так. Мынам пызь вань, отын курегпуз вань, ву кытын? Ву ми татын. Тау. О-о, чылкыт ву, ошмесь ву. Эшшо сылал пононо. Сылалэз тӥни отын. Умой. А ильнянлы кӧня курегпуз кулэ? Одӥг тырмоз дыр. Одӥг тырмоз дыр. Ага. Туж умой. Тау. Мыным но вай одӥг. Огсэ гинэ? Кыкез кулэ ӧвӧл-а? Кулэ ӧвӧл. Я. Ну, оло, бергес соку. А, вунэтӥ ук, вунэтӥ. Эшъёс. Мар-о? Сиёнмы мед пӧрмоз шуыса, тазьы лэсьтоно. Ага. Со сыӵе индейской боевой раскраска луоз. Ага. А, сейчас возьму. О. Всё, нормально. Индейской раскраска. Ага. Значит, ага. Удмурт пельнянь индеец сямен. Озьы-а? Озьы. Ну, мед со удалтоз шуыса. Ага. Умой, умой. Так, мыным мар кулэ? Пурт. Так, сугонэз, наверное, пичиен вандом, озьы-а? Озьы. Ага, сугонэз сэре ватсалом отчы, марым, творог. О. Умой. Ну, вообще, Богдан, тон ӵемысь-а пӧраськиськод дорад, яке со кышномуртъёслэн ужзы бере, тон кухняын трос дыр уд ортчытъяськод? Ну, ми улӥськом городын, ну, сыӵе, можно шуыны, глобализация озьы лэсьтӥз. Ӵемысь мон басьтӥсько пельнянь магазинысь. Али. И соин ик бертӥсько мон Арланэ, именно со гуртэ, и отын именно со приколэз, именно отын ик вань то, что отын лэсьтӥське именно пельнянь киын. Так, Богдан, тыныд вӧй сётом на. О, тау. Отчы. Так, ну, пӧраськон сяна тон ведь мукет ужъёсын но вырӥськод. Мон тодӥсько, кылем ар тынад астэ книга поттӥз. Тон «Айшет Бурушева» нимо книгаез гожтӥд. А кыӵе со книга? Может, вералод кӧня ке но кыл со сярысь? Ну, тунсыко нимыз, «Айшет Бурушева». Малы тазьы нимад? Ну, со сыӵе билингвизм. Малы ке шуоно, мон сыӵе билингвистичной адями, можно шуыны. Малы ке шуоно, азьло мон уг тодӥськы вал удмурт кылэз, анай кылэз. А тон ку кутскид тунсыкъяськыны удмурт кылэн вообще? Ну, примерно 18 аресысен. Ну, кытын тон удмурт кыллы сыӵе умой дышетскид соку? Ну, мон басьтӥ сыӵе удмурт-ӟуч кыллюкам библиотекаысь. Ага. Со сылэ вал 30 манет гинэ. Ага. А мон сое басьтӥ, но быдэсак лыдӟи одӥг ӝыт. И турттӥ запомнить карыны вань кылъёсты. Ну, пӧрмиз-а? Ну. Бадӟым уж ук. Ничего. Пӧрмиз, мон малпасько. Но соин ик собере мон тодматски, мон улӥсько вал ньылетӥ общагаын, огъя улонниын. Отын уло историкъёс. Куинетӥ общагаын уло удмурт филологиысь студентъёс. И вот мон тодматски соосын, эшъяськи, и собере со вал сыӵе туж умой языковой практика. И вот кутски вераськыны каллен-каллен. Озьы ик куке Арланэ бертӥсько вал ӵужая доры, туж данъяськисько вал соин, мон удмурт кылын вераськыны быгатӥсько ӵужанаен. Но кыӵе курсъёсы ӧд ветлы тон? Ӧй. Грамматикаез. Малы ке шуоно, мон малпасько, удмуртъёслы, ну, мон удмурт ук, удмуртъёслы, ӟучомем удмуртъёслы нокыӵе курсъёс кулэ ӧвӧл. Малы ке шуоно, соослэн вань бабушъёс, дедушъёс, анай-атайёс, и соослы просто кулэ вераськыны ӵемгес. Мынам сыӵе вань малпанэ. Нош тон книга сярысь юад, Богданлэсь? А, бен, бен. Бен. Ну, созэ ини. Ну, вера, кӧня ке но кыл. Со ведь кылбуръёсын книга. Озьы ук. Кылбуръёсын, ну, мон кылбурчи. Мон вообще, можно шуыны, прозаез уг лыдӟиськы. Ага. Малы ке шуоно, мыным туж кельше поэзия, со идеальной литература. И мон пичи дырысен ик гожъясько вал кылбуръёсме. И нырысь ӟуч сямен? Ӟуч сямен, собере кутски сыӵе суро-пожо амалэн гожъяськыны. Ага. Но малы ке шуоно, мон быдэсак туж умой уг тодӥськы вал удмурт кылэз. И соин ик одӥг-кык кыл, кудӥз мыным тужгес но кельше, мон пыртӥсько вал кылбуръёсам. И вот сыӵе тунсыко кылбуръёс потӥзы. Ну, критика вань, конечно, малы ке шуоно, адямиос уг тодо вал, то, что мон уг тодӥськы удмурт кылэз. Ага. Вот, нош али мон вераны быгатӥсько, мон быдэсак удмурт кылын кылбуръёсме быгатӥсько возьматыны ини. Богдан, верад вал кылбуръёсыд сярысь. Может, огзэ лыдӟод милемлы? Вай мон тыныд сугон сёто, а тон со понна мыным но учкисьёсмылы кылбур лыдӟод. Ну, ойдолэ. Кыӵе ке но тыныд, ну, яке тыныд сокем сыӵе матысь, яке тунсыко кылбур кыӵеез ке но. Ваче тодӥськод. Ну, мынам сборнике нимаське «Эшед будущего». И соин ик лыдӟо мон сыӵе, мынам вань кылбуре «Эшед будущего». Мар со дӥськут? Пёстрая ткань. В беге минут — это лозунг, азьлань. К переднику звёзд, внимание, старт. Пеймытын улӟоз айшет авангард. Среди купюр, грошей, флаеров, брошюр шаплы-шаплы бызе электрошур. На перепутье сылэ со ми тусо, мульти-удмурти, разнобуёловый фасон. Вот. Секыт валаны. Мыным секыт. О, ну зато тунсыко. Бен, бен. Озьы ик ми вылын но айшетъёс али. Ага. Но со кылбур но сборник, со именно удмурт айшет сярысь. Со сыӵе, ну, чеберлы со гинэ, со туж чебер, сыӵе пужыосын. Айшет со сыӵе кыӵе ке но, кызьы шуом, идеальное будущее удмурт культура. Ну, может, тон эшшо вералод кӧня ке но кыл, марым, крезьгур удысэныд сярысь, тон ведь кырсиськод но. Ну, озьы, али мынам кык сыӵе проектъёс вань, «Мурӝол андеграунд» но «Улапа лабуй». Ага. Ну, «Улапа лабуй» азьло но вал, со сыӵе каверъёс кунгож сьӧрысь кырӟанъёслы переделкаос. берыктэм кырӟанъёс. А нош «Мурӝол андеграунд» со сыӵе андеграундный проект, со удмурт хип-хоп, удмурт рэп. Малы ке шуоно, удмурт эстрадаын, мон малпамъя, али туж уг тырмы сыӵе туала ӧръёс, направлениос. Ну, рок милям вань, тодӥськоды дыр, Silent Вугур. О, бен, конечно. Али «Писпу» группа потӥз. Ага, Иван Белослудцев. Иван Белослудцев. IBFOCP. Озьы ик мынам вань, нырысь ик мынам вал сыӵе панк-рок группае, «Амисовод» нимаське вал. Ага. О, кылэме вань сыӵе речмак, бен. Нырысь мир. И вот со группаын, куке мон кырӟай, мынам кутскиз сыӵе переделкаос. То есть вал сыӵе кырӟан «Кеша» в TikTok. И вот мон сое переделал отын. Собере кутскиз ини проект «Лопа лобой». Нош али «Мурӝол андеграунд» мон понна самый-самый валтӥсь проектэ. Малы ке шуоно, мон даже нырысь ик уг тодӥськы вал, пӧрмоз-а, уз-а. Нош али мыным аслым но туж кельше та кырӟанъёс. Мон адӟисько, Эрика, туж умой пельнянь лэсьтӥд. А, секыт ке, нош сое кӧня ке люконо. Ага. Ну, пӧрме ка тынад. Вай мон но эскеро. Тӥ, а то тӥ кыкен гинэ ужаськоды, а мон кема ини тэк пукса. Татын. Так. Зэм но бадӟым луиз пельняньмы. Со пельнянь ӧвӧл ай? Ыльнянь. Тестоез. Так, ну, со Богдан. Да, да, тон пӧртэм-пӧртэм группаосын шудӥд. Но со валамон, отын та группаосын крезьгур пӧртэм вал шуыса. Нош текстъёссыя но висъясько-а та группаос ог-огзылэсь, мар сярысь тон кырӟад «Амисовод» ансамбльын, мар сярысь «Мурӝол андеграундын» кырӟаськод, кыӵе темаос тыныд важно пото? Ну, туж тунсыко юан. Малы ке шуоно, зэмзэ ик «Амисоводын» со сыӵе вал, можно шуыны, агрессивной текстъёс, сыӵе провокационной, можно шуыны. Панк. Нош собере «Улапа лобой» со сыӵе гольтрес кӧня ке пияш, сыӵе шулдыр, огшоры пияш, и отын текстъёс сыӵе попсовойгес луизы. Нош али, ну, со мыным акельтӥз ни. И мон нош ик мынам потэ вал лэсьтэме сыӵе кыӵе ке но андеграунд, сыӵе выль тулкым. И али сыӵе, озьы ик сыӵе социальной текстъёс пото. Ага. Суро-пожо но текстъёс нош ик пото. И вот «Мурӝол андеграунд» со, можно шуыны, со выль «Амисовод», только рэп амалэн. Ага. Вот. Мон малпасько озьы. Ну, мар малпаськод та сярысь? Дась-а ини, яке эшшо кароно на? Ну, кӧня ке, кӧня ке эшшо. Ага. Ну, ужалом. Ужалом, эшъёс. Ой. Нош, Богдан, тон научной ужъёсыд сярысь но вера маке. Тон али аспирантураын дышетскиськод-а? О, аспирантура. Этнографиен? Этнография, этнология. Ага. Лэсьтӥсько али статьяосме. Ну, мынам темае со этнофутуризм. Со сыӵе туала но вашкала, шуом, мар-а, сыӵе синтез. Вот. Ну, всё, дыр. Быгатӥськод ук симо. Во, пӧрмиз. Удмурт луисько ини. Ну, мар-о собере? Вандылом? Кутом-а? Кутом. Вань мынам сыӵе вашкала арбери. Тодӥськод-а, мар со? Самоварлэн кыӵе ке люкетыз. А, кытысь тон тодӥськод? Мон малпасько, тон уг тодӥськы. Сыӵе сюрприз лэсьтэме потэ вал тыныд. То есть... Ну, малы татын самовар? Чай ум пуктэ ведь. Дак со же самый сыӵе арбери, со туж кулэ, малы ке шуоно, татын вашкала сям вань. Ага. Но вашкала сям. Вашкала сям. Зэм но, тон этнофутурист, вашкалаез но туалаез герӟаськод. Ойдолэ лэсьтом сыӵе питыранъёс. Ага. Ого. Тут вот адӟиськод-а, кыӵе умоесь? Бен. Умоесь чебересь. Эрика, вот сюда? Ага. Ми стаканэн кариськом. А мар? Ну, можно, может, милям но вань пельняньлы кельшись сиёнмы. Со нимаське эшлэн пельыз. Даже нимыз кельше, мар ке шуоно, отын пель. Нош ми отчы яке творог, сакырен творог понӥськом, яке варенье. Собере пӧзьтӥськом, нош собере жарить тэм сухарие понӥськом ваньзэ, но корицаен, сакырен сое сиськом. Со сыӵе каньыл маке. Туж ческыт, да? Бен, ческыт, пе, ческыт. Чужанае, чужанае. Со сыӵе традиционной сиён-а? Традиционной, бен, бен. А милям гинэ? Мон малпасько вал гуляш. А гуляш, бен, бен, со традиционнойгес. Так, мар ми татын тэк пуктӥськом, марым, ужтэк кылиськом ини, одӥгез вань сыӵе. Пай-ка, мон возьмато тыныд, кызьы луэ туала сямен но сыӵеез лэсьтыны. Так, кытысь ай, во. Ну, али самовармы ӧвӧл, мукетэз, но мон возьмато тыныд, кызьы луэ сыӵезэ карыны. Вот бутылка басьтом. Уггес валаськы пока. Пока уд, но буш бутылказэ, марым, вузэ, кумышказэ юыса быдтӥм ини. Соин вот. Финляндиын бутылказэ. Озьы-а, мар-а? Гений. Вот. Тазьы вандом. Табере валай. Валад ини? Вот, сыӵегес пӧрме. Ну, маке чебергес кароно на. Вандоно, кинэ ке но каче, вань-а, вань-а. Ого. Вот, ну, тӥ пока соин вырем, учком, пӧрмоз-а, уз-а. Пока мон поном-а? Яке... Ойдо, али лэсьтом, ага, лэсьтом. Учком. Мон эскеро, кызьы вот тӥни та туала арбери. Ну, вроде пӧрме. О-о. Учкы ай. Во. А мон малпасько, малы со сыӵе пичиесь. Пичи-а пӧрме? Бен, та. Ну, зато тросгес луоз. Соиз но урод ӧвӧл. А, туж соос именно сыӵе размерен, кызьы кулэ. Малы ке шуоно, вашкала дыръя сыӵе пичиесь вал дыр пельняньёс, нош али ми дышемын ини сыӵе размерлы. Туж умой, туж умой малпад. Вот, хоть йыры ужа. Так, табере милемлы кык киын луэ меда. Так, доска вылэ пызь одно ик. Татчы поном-а, сэре. Дальше. Умой. Так, умой-а луоз даже? Ну, туж умой, туж чебер. Ну, мыным но кельше, ну. Ну, Богдан, тон этнолог бере, ӵемысь-а потаськод гуртъёсы? Лымшор но, уйпал удмурт гуртъёсы ӵемысь-а потаськод но, кыӵе отын югдур, кызьы тыныд потэ? Ну, али мынам улонам сыӵе тунсыко ситуация кылдэ, малы ке шуоно мон дышетскисько аспирантураын, ужасько Дом творчествоын. Вот, то есть со калык творчествоя ужъюрт. И отын мон фольклорен вырисько, традиционной культураен, шуом. Нош аспирантураын мынам сыӵе тема со туалагес. И вот куке мон потӥсько гуртъёсы, отын туж зол адӟиське сыӵе туала ситуация. Малы ке шуоно, али но ми сыӵе серем вал, куке Симо лэсьтӥз туала амалэн куарняньёсме. Вашкала, туала. Вашкала но туала. И али гуртын но, гуртын вань сыӵе зэмос этнофутуризм, шуом мар-а. Малы ке шуоно, чылкыт фольклор нокытын но ӧвӧл, ӧвӧл ни. Вань сыӵе синтез, симбиоз, мон малпамея. И со туж тунсыко. Бен, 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 солэсь Кышканы кулэ ӧвӧл ведь, бен? Со нормально. Туала но вашкала соос герӟаськемын. Ну, кызьы мон адӟисько, со сыӵе естественный этнофутуризм. Ага. Ага. Малы ке шуоно, вань сыӵе, можно шуыны, искусственный этнофутуризм но естественный этнофутуризм. Ну, Богдан трос пол ини вераз вал тӥни та кылэз этнофутуризм, но со кызьы ке но вашкалаез но туалаез огазе карон. Ну, кызьы тон валэктысал, мар со сыӵе этнофутуризм? Ну, кӧня ке но кыл вера. Мед валамон луоз. Ну, со кык вань сыӵе тезисъёс мынам. Нырысь ик со туала искусстволэн ӧрез. Кыкетӥез со туала литературалэн ӧрез. Нош куинетӥез со философия. То есть со философия, сыӵе философской малпан, идея. То есть традиционной культуралы модернизация. Ага. Модернизация традиционной культуры. Но мынам кызьы ке малпанъёсы ялан сиён котыр бергало, мынам сиеме потэ. Но соин ик этнофутуризмез сиёнэн кызьы ке герӟаны луэ-а? Ну, бен, шуом, таиз но пельнянь со традиционной сиён. Кызьы сое, марым, туала. Со туж секыт юан. Огласянь но, огласянь туж огшоры юан. Малы ке шуоно, куке тон мынӥськод али магазинэ, пыриськод, тон адӟиськод отын кыӵе ке но упаковкаын, туала упаковкаын, отын штрих-код сылэ да мар да, кыӵе ке но ним сыӵе, и со пельнянь, со уже сыӵе фастфуд, можно шуыны. Ага. То есть со быдэс дуннеын со вӧлмиз ук. И со, можно шуыны, даже мон шуысал, со милям этнофутуризм. Удмурт этнофутуризмлэн сыӵе туж успешной вормонэз. Чидэме уг луы ни, сыӵе сиеме потэ. Ойдо, ярам, али пӧзьтом. Мар, Сима, пӧзьтом? Пӧзьтом, да кызьы ай? Пӧзись вуэ одно ик куштоно соосты, но ву вылэ ӝутскытозь пӧзьтом. Ӝутскытозь. Ну, бен. Твороген та кема уг ву. Монэ эн вунэтэ, пельнянен берытске. Я, лыктом. Тани пельняньмы дась, дась ини. И тани али мон верало тӥледлы сыӵе, кызьы сыӵе волшебной штука. Арланысь, Арлан гуртысь, куке мынам ӵужае суралтэ вал пельняньёсты вӧйен. То есть фишка именно татын. Так, пельняньёслэн. То есть мон уг тодӥськы, пӧрмоз-а мынам али, то есть тазьы со лэсьтэ вал. Ага. Соос сыӵе лобӟозы. Вот. Туж кельше мыным именно та процесс. То есть, Сима, ты что, да? Адӟысал ке тонэ, ой, курадӟо, вдруг мон ваньзэ отчы выж вылэ. Ну, тон нырысь ик калленгес. Калленгес, ага. Оп. Вот, пӧрме ук. Оп. Ой, кышкасько ни. Эрика. Ой. О. Тани. Тани сиёно. Но мынам вань озьы кырӟанэ пельнянь сярысь, оглом пельнянь сярысь. Лэсьты, можно лэсьтыны сыӵе ритм, получается. Тазьы. В детстве, сейчас. Удмурт кылын, кыкетӥ куплет. Сое сие котьку котькин, даже тӧро но крестьянин. Али тыныд шуо мон нош: ойдо сиём, сиёмыд ӵош. Тани, тани вилка тыныд, со просто верантэм ческыт. Али со самый-самый удмурт сиён. Монэн али соглаш-а тон? Соос тон понна но майонез. Пельнянь но ку уз лу мултэс, пельнянь но ку уз лу трос. Пельнянь кутом-а? Да не вопрос. Мон тӥледлы шуо, эшъёс: ческыт кошкоз, ческыт кошкоз. Али кутскиз пельнянь вакыт, югыт пельнянь вакыт. Туннэ монэн сиёд-а, мынам со котьку вань. Это пища для народа, зэмос удмурт пельнянь. Туннэ монэн кутод-а, кутскомы таласянь. В любое время года, зэмос удмурт пельнянь. Ой, усто тон. Вот. Ну, ойдолэ, со крезьгурез кылзӥськыса вообще сиеме потэ, вот я мон тӧро ӧвӧл, крестьянин ӧвӧл. Ну, мон ойдолэ, поном. Ну, кызьы мон тодӥсько, ми прямо та тэркысь сиськомы вал. Но али сыӵе момент. Ну, али туала шуом момент луоз. Ну, эшъёс. Мар лэсьтӥмы, сое ик сиськом. Сиыны луэ, о-о. Зэм но. Умой. Оп. Ну, может, тау бадӟым тӥледлы, мон. Ой, мар тон шедьтӥд? Мар тон таӵе? Симо. Кык манет. Тодӥськод-а, со... Кин монэн тазьы пӧяське? Вань сыӵе сям-йылол, да, традиция, со шудо пельнянь нимаське. То есть табере тон шудо адями. Шудо, чуть пиньы тигы. Ну я. Трос уксё луо, мед луоз. Табере Финляндиын но куке пӧзьто та пельнянь, одно ик кулэ шудо пельнянь но кутыны. Одно ик, я, табере лэсьтоно. Тау тӥледлы, эшъёс. Гуртэ кадь бертӥ. Тау тыныд ветлэмед понна, ческыт кураськемед понна. Ну мар, туннэ милям, ми дорын куноын вал туж тунсыко егит воргорон, удмурт пияш, кылбурчи, кырӟась, тодосчи но Богдан Анфиногенов. Тау, Богдан, лыктэмед понна. Тау. Тау тӥледлы. Ческыт сиён пӧрмем. О-о. Но эшшо нимысьтыз тау кареме потэ «Бобровая долина» нимо этнокомплекслы, кытын пельнянез пӧзьтӥм, но эшшо этнокомплекслэн кивалтӥсезлы, Екатерина Меркушевалы.